Nkaj, peb tsis muaj neeg tuaj, peb li mam tuaj de. Nkaj, dab tsi ntawd? Saib ntawd rau mas, dab tsi ntawd na? Tsis muaj neeg dhau kev ne. Ntawd na. Kuv mas nws, lawv kuv xub pom nkaj. Leej twg muab tau ntawd no. Kuv ntshai plev, ces koj muab ib los ces faib wb no yom. Kuv faib kuv ces kuv twb xub pom a. Xyov pom ywg. Xyov pom na. Tsis yuav, ib pliag wb los mam los tshuav. Lub pem teb rau mas. Puas txog nkaj. Muaj ib tug pab ntxiv. Muab tus koj, muab ntsia rau ces. Ok. Kuv muab ntsia rau tus. Nkaj, kuv nkag a, ua zoo tsam plev los kuv nkag na, nkag xwb. Ua ces cuag li thaum yus pawm xov ib ntau. Nkag xwb. Nkag kawg tab sis. Nkag ua no, yog nyuaj ces koj nce kiag rau laj kab mus ces. Laib, laib, laib nkaj, laib. Puas muaj zib a? Tsis qab kawg, kuv tsis kam koj noj. Lam, lam. Luag xub pom. Koj saj ntej, kuv muab laib ces koj tus saj ntej. Nkawd qhuav tag. Leej twg twb muab mus lawv tag no qab tshaj plaws li os. No yij xwb, cov no twb qhuav qhuav xwb xwb. Qab kawg yog no. Tsuav tsam cov tuaj pom. Nkaj, no tsuag tsuag. Cov no thiaj poob kas laib covid. Lawv tuaj nrhiav tshuaj toj siab no nkaj, cov no na. Qab kawg yom, kav liam. Nyiag kuv txoj zoo, rov qab nyiag kuv txoj toj. Ntiam teb pliag mam los de, es tuaj xyoo teb. Ib ntsis ces kav liam koj muab kuv, kuv mus ntej, kuv mus ntej os, kuv mus ntej. Ntawd ces ib pliag ces wb mam li los de, mus pem teb na. Tso, tso, muaj.